Kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta Satan chye pyi n kam byin shun ai lam langai mi nga ai. Dai gaw hpa baw rai na ta? Mungga hta rau sha n-gun chyawm la ga ngu yawng hpe ga saw ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara ahkying aten jaw na, Karai Kasang a mungga hpe hkam la nga ni yawng a ntsa hta tut nawng hpring tsup nga u ga. Yang gaw, dai ni gaw anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, Satan grai hkrit ai, Satan hkrit ai lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la ga. Dai gaw, Satan gaw nang mungga na na n hkrit ai, nang Chyum laika hti na shi n hkrit ai, rai timung, Satan grai hkrit ai langai mi gaw nga ai re. Dai gaw, mungga hpe anhte rau sha n-gun chyawm la na matu, Chyum daw langai hpe anhte madat hkam la ga. Luka laika daw kaba 11 kaji 28 hpe hti na re. Yesu gaw rai sa, Karai Kasang a mungga madat la nna hkan nang ai ni gaw a lu ma ai, nga ai. Anhte na asak hkrun lam hta Satan grai hkrit ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, nang Karai Kasang a mungga madat la ai madang hpe gaw shi n hkrit ai. Madat nna ma-e, tatut hkan nang hkan sa ai ngu gaw du mat na hpe Satan galoi n ra. Dai rai majaw gaw, anhte hpe Satan gaw hpaw di nna madat la ai ram gaw anhte hpe jahkring da. Dai gaw, dai ni na ahkying aten a kamsham ai kashu kasha ni na asak hkrun lam hta sep kawp n nga ai gaw, law malawng hta sep kawp n nga ai gaw hpa baw ta ngu shaloi, madat mara hkan nang hkan sa ai lam n nga ai. Dai majaw, nawku jawng sa ai mungga, anhte madat ai mungga aten ni mungga madat ai rai timung, nawku jawng kaw na nta de hkum tsun, nawku jawng ngut ai hte, nawku hpu ten ngut ai hte pyi, mungga hpa re malap kau ai dai ni anhte na asak hkrun lam law law byin ai. Ramma ni mungga gaw madat ai rai timung, mungga kraw hte n shang ai. Hpa baw yu taw ta nga she, hpung yu taw nga ai, line yu taw ai, game kasup taw ai. Mungga wa anhte na gaw na ring kraw hte n shang ai. Kraw hte n shang ai re majaw gaw, tatut hkan nang hkan sa na ngu daw de hpa n nga. Mi sha tsun sai, nta n du shi ai, nawku jawng chyinghka lam kawp pyi naw gaw, anhte mungga ga baw hpa re malap kau sai. Dai ni mungga hpa baw tsun mat ai, anhte malap kau sai, n chye mat sai. Timung, anhte n matsing mat jang, anhte n chyoi mat jang, anhte malap kau jang, hpa baw re rai, tatut hkan nang hkan sa na matu n mai dum mat ai. Dai re majaw gaw, dai ni Satan grai hkrit ai gaw ndai re. Nang mungga hta tatut asak hkrung na hpe Satan hkrit ai. Dai re majaw gaw, nang mungga gaw na ai, nang chye ai, rai timung, mungga hpe madat mara nna tatut hkan nang hkan sa ai ngu ningkam de n du hkra, Satan galoi ma galaw na sha. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam myit yu ga, dai ni na aten hta, dai ni KTV de hpring taw ai kadai ni ta? Dai ni anhte Hkristan ni. Tsa seng de hpring taw ai kadai ni ta? Dai ni anhte Hkristan kashu kasha ni. Dai ni n hkru n kaja magam bungli galaw law law, anhte Hkristan kashu kasha ni. Nanghpam lusha dut sha ai kadai ni rai? Dai ni anhte ni re. Salik tsa lu na maru marang re kadai rai? Dai ni anhte ni re. Numshaw lashaw re, awu asin matsa shabat re kadai rai? Dai ni anhte Hkristan kashu kasha ni rai nga. Dai gaw, ndai ni hpa majaw byin taw ai? Mungga n na na i? N re. Mungga gaw na taw nga. Rai timung, anhte mungga hpe myit n shang sha. Mungga hpe anhte na gaw na, madat mara ai ngu daw de n du mat. Dai majaw Karai Kasang gaw da mungga madat la nna, hkan nang ai ni gaw a lu ai. Hkan nang ai ngu ningkam hte anhte du ra. Yang gaw, dai ni na aten hta anhte Hkristan hpung gaw hkan nang ai ngu daw de n nga. Dai majaw, tsa lu ai n kaja re chye ai, Karai Kasang n ra re chye ai, hpa baw rai, lu ai. Dai Satan ra ai bungli rai sai. Nang mungga hpe n hkan ai, mungga hta tatut hkan nang hkan sa lam n nga ai, Satan grai ra. Satan gaw, nang mungga gaw tatut hkan nang hkan sa na hpe Satan sep kawp n ra. Dai majaw, numshaw lashaw re n kaja ai, Karai Kasang n ra ai re ai, chye ai, rai timung, dai ni anhte shut taw nga. Tsa lu ai, chyaru tsa ga ni, nanghpam lusha ai, dut mari ai, yawng mahkra, n kaja Karai Kasang n ra ai re, anhte yawng chye ai, anhte yawng galaw nga ai. Hpa majaw, hpa majaw, Karai Kasang a mungga hta anhte tatut hkan nang hkan sa lam n nga ai majaw re. Dai majaw Satan grai hkrit ai gaw, anhte kamsham ai kashu kasha ni, Karai Kasang a mungga hpe madat la nna, ndai mungga hta tatut anhte a asak hkrun lam, sak hkrung na, hkawm sa hkan nang na, ndai hpe tsep kawp n ra. Mungga hta anhte na asak hkrun lam hpe gaw gap na ngu hpe Satan tsep kawp n ra. Dai rai majaw gaw, mungga hta anhte n gaw gap hkra, mungga hta anhte na asak hkrun lam ni hpe gaw gap ai lam, madat marai lam, hkan nang hkan sa lam n nga hkra shi galoi ma galaw na re. Dai rai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte myit yu ga. Dai ni anhte magam gun ni mung myit yu ga. Dai ni anhte nawku hpung masha ni gara de du taw nga ai. Anhte alu sha lu na hkum pyaw taw, nang lu ai alu ni, shawa num galaw na lu ai alu mung lawm na rai. Tsa dut na lu ai alu mung lawm ai. N hkru n kaja magam bungli galaw na lu ai alu ni mung lawm nga. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni magam gun ni anhte langai hpe myit yu ga. Dai ni ndai magam bungli ni, ndai mabyin ni hpa majaw byin taw ai? Anhte kashu kasha ni nawku jawng kaw she n pyaw ai, KTV de grai pyaw. Dai ni hpa majaw, wa yu dat yu, mat pungtin gaw yoi yawng Hkristan, mat pungtin Hkristan sha rai taw, ngu mayu gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, tsawra ai nu wa hpunau ni, n-gun jaw mayu ai. Anhte asak hkrun lam hta mungga hpe na la ai kaw sha hkum jahtum ga. Nang na la da sai mungga hpe tatut hkrang shapraw u, tatut hkrang shapraw u, tatut hkan nang u. Ndai gaw anhte na asak hkrun lam hta a lu ai chyeju re, a lu ai chyeju. Dai majaw, hkan nang ai ni gaw a lu ma ai, a lu ai. Myen hku gaw မင်္ဂလာရှိတယ်, chyeju hpring ai re. Dai majaw, dai ni nang hte ngai na asak hkrun lam, Hkristan tai ai rai na sai. Mungga ni mung anhte na yu saga ai, rai na yu sai. Anhte gade na timung, anhte na asak hkrun lam hta mungga ndai ni hpe tatut madat mara na hkan nang ai lam n nga ai re majaw gaw, dai ni anhte kashu kasha ni hten ai, tsa ai, anhte kashu kasha ni maru marang re, anhte kashu kasha ni mungkan na tsin-yam, nanghpam tsin-yam, Satan na dip up ai kata kaw n du lawt taw nga ai. Ndai kaw na lawt wa na matu gaw, gara hku lawt ai ngu ai Karai Kasang a mungga nga ai. Ndai mungga hpe anhte na na tawn da ai n lawt ai. Dai mungga hpe na da na tatut hkan nang hkan sa ni gaw lawt na re. Lawt ai ni na asak hkrun lam gaw chyeju hpring na re. Karai Kasang grai shagrau mayu ai. Karai Kasang anhte hpe chyeju grai jaw mayu ai. Rai timung, nang ngai na asak hkrun lam, gaja wa chyeju hkam na gring ai asak hkrun lam hta ngai madat mara nga ai kun ngu hpe, dai ni anhte asak hkrun lam hpe chyen chyap yu ga. Dai majaw Satan hkrit ai lam gaw kaga hpa n re. Chyum laika mung shi chye ai. Rai timung, Satan hkrit ai gaw, ndai Karai Kasang a ga hpe nang na la nna, dai Karai Kasang a ga kaw madat mara na hpe Satan hkrit ai. Dai Karai Kasang a ga hta anhte asak hkrung na, dai mungga hta anhte a asak hkrun lam hpe gaw gap na Satan tsep kawp n ra ai. Dai majaw, dai madang de n du hkra, nang hte nye aten ahkying ni yawng mahkra hpe shi kashun kare la nga dinglam rai nga ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam ni dan re ai de n lawm mat u ga, lam shagu lam shagu hta sadi sahka rai nna, Karai Kasang a mungga hpe anhte na la sai hte maren, tatut asak hkrun lam hta dai mungga hte gaw gap nna, lam shagu hta Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai kashu kasha ni anhte rai ga, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman u ga law.